Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pakon ubit that jok saleuem, Umi? Sabab na ureuëng ubit nyan. Yeh neukalon ureuëng agam, ureuëng inong ban geu-eu teungku pendakwah malam nyoe ubit, saleuem-saleuem ubit bak geujaweueb. Kiban tapeugét, teuma cit ubena droe badan, tuan teungaja lé yue puwéh mimbar u likot mangat hi rayeuk bacut malam nyoe. Barangkaho lôn jak dakwah, ipeugah teungku pendakwah ubit that pijuet lagée bleuet tadée meuapi-api malam nyoe. Sehingga lôn meungon ngon ureuëng meukat balon, lôn kheun bak ureuëng meukat balon, "Bang, neutulông pasoe bacut angén lam badan lôn tuan, barangkaho lôn jak dakwah, ipeugah teungku pendakwah ubit that hana rot até teuh." Geukheun lé ureuëng meukat balon, "Hai teungku, ka lheueh kamoe pasoe-pasoe angén lam badan droeneuh, barokon hai da angén, mungken bacoe halo." Sehingga sampoe malam nyoe hana umpat bacoe, lom pat bacoe mak. Teuma ureuëng droeneuh ureuëng agam peunan teupeu. Watée lôn tuan ék phon tanyoe deuh lôn kalon ureuëng inong geucukéh mieng sabe keudroe-droe na geukheun tikrek, "Eh, eh, eh, eh," ka? Nan teupeu putra geukheun. Tikrek sagai geukheun hana le. Cici ka tanyong bak teungku dakwah nyang peue-peue ka le sunat. Na nyang pike lôn tuan malam nyoe gohlom sunat teuba geu-ubit that. Nyoe dan ubit malam nyoe mak 75 gong. Walau ubit malam nyoe neumeulakée bak Allah mantong bék teuga that angén mak. Teuma lôn kalon malam nyoe panitia hi-hi muphom bacut. Beda ngon panitia-panitia bak teumpat laén. Pakon teungku neupeugah muphom panitia malam nyoe? Kareuna geu-eu teungku pendakwah ubit, keuadaan pih teuga-teuga that angén lé nyoe, sehingga geupeugah pageue sampéng rot noe na pageue, rot noe na pageue, teukeudi bak pruet teungku dakwah meutheun. Memang muphom that panitia malam nyoe. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum rukka'a sujjada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man a'dama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim sadiqul wa'dul amin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin, mi dan ayah tuan muliakan bandum, pertama sekali mari keu sama-sama saban sari sabe-sabe ubena ban bandum pujoe geutanyoe puwoe keupada sidroe Po teu Allah Zil Jalali wal Ikram, atau rahmat dan karunia-Nya Allah yang selalu sabe-sabe Allah limpahkan keupada geutanyoe hingga sampoe 'oh malam nyoe. Geutanyoe mantong neubri keuseuhatan lé Allah, mantong neubri umu panyang, sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe dapat tahadir pada teumpat nyang mulia nyoe. Guna dan maksud hana laén keucuali bandum niet lam até saboh tujuan, untuk tajak peurayeuk acara uroe lahé-Nya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukeue nibak nyan, seulaweuet beunadakan saleuem, mari keuh sama-sama saban sari sabe-sabe geutanyoe meulakée bak Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala seulalu seunantiasa sabe-sabe neupeutrok keupada janjongan alam, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukeue nibak nyan, seulaweuet dan saleuem tanyoe alamatkan keupada al dan sahabat beliau sekalian ban bandum, keupada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama nyang mutaqaddimin, dan ulama-ulama nyang mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang udeb seumasa deungon udeb geutanyoe uroe nyoe. Mak meutuwah ayah berbahagia, beutateupeue lé geutanyoe bandum nyang bahwasanya ulama nyoe laksana payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Ulama laksana lampu ngon peuhu óh seupôt kutika. Ulama laksana jambo rangkang bak teungoh blang ngon meulindong óh watée uroe kha. Nyoe kheueh mak meutuwah ayah berbahagia, para alim ulama. Rayeuk that-that mak meutuwah ayah berbahagia jasa alim ulama. Sehingga Nabi lam saboh hadis neupeugah, "Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim." Andai kata hana para alim ulama di ateueh peurmukaan bumoe nyoe, mak meutuwah ayah berbahagia, sunggoh udeb geutanyoe umat manusia nyoe laksana binatang. Maka meunyoe meunan mak meutuwah ayah berbahagia, harapan lôn keupada geutanyoe bandum, baik ka hadir malam nyoe maupun nyang na di sekitar nyoe, bék na di antara geutanyoe mak dan ayah ban bandum nyang memang até geutanyoe uroe nyoe hana lé seunang keu ulama, bahkan membenci, menghina para alim ulama. Nyoe bék mak meutuwah ayah berbahagia. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Kareuna uroe nyoe hai mak meutuwah hai ayah berbahagia, ka na uroe nyoe ureuëng Aceh nyang hina ulama, entah bijéh pané hom, jeuet neubuka Facebook nama akun Facebook Raja Jurnalis. Peue dipeugah mak meutuwah ayah berbahagia, nyang bahwasanya ulama-ulama lewat nyoe hana lé utak, geupeugét rumoh u Bebe Raya keudroe geuéh rumoh lagée istana. Sedangkan aneuëk miet beuet, aneuëk murit, para santri-santri dayah diéh ateueh balée, lam angén leupie, lam ujeuen kadang balée tireh, sijuek meukhot-khot. Nyoe ban-ban ka beuhe mak meutuwah ureuëng Aceh bak hina ulama. Maka hana peue tahireuen mak meutuwah. Kareuna pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Teuingat lôn tuan, pada watée saboh masa watée nyan watée muzakarah, watée mubahasah ulama-ulama seuluruh Aceh, Abu Tu di Blang Blahdeh pernah neukheun pada watée nyan. Peue neukheun di Abu Tu? Hai teungku-teungku meutuwah bandum, hai para ureuëng Aceh, lôn bi thée bak droeneuh bandum beuh, nyang bahwasanya singoh pada saboh saat, nyang poh ulama, nyang hina ulama, nyang benci keu ulama, hana laén beuh, hanya ureuëng Aceh itu sendiri. Nyoe keuh jeuet mak meutuwah ayah berbahagia. Uroe nyoe ka beda mak. Ureuëng Aceh uroe nyoe ka beda, ka ikot-ikotan ureuëng kafé. Jameun kafé dihina ulama. Jameun mak kafé dibenci keu ulama. Kafé difitnah ulama. Kafé dihina ulama, difitnah ulama, wajar mak meutuwah ayah berbahagia. Karena kafé musoh Allah, karena kafé musoh agama, karena kafé ureuëng nyang memang ureuëng nyan hana seunang keu agama geutanyoe. Tetapi uroe nyoe lôn merasa sedih, na ureuëng Aceh nyang hina ulama, walau alasan berbagai macam alasan bak meutuwah. Man malam nyoe takalon uroe nyoe na peue hana i gampông nyoe. Sebab meunoe lôn tuan peugah mak. Uroe nyoe ureuëng hana seunang keu ulama alasan berbagai macam. Inoe takalon malam nyoe peue na i gampông tanyoe model lagée nyoe alasan. Ha? Na? Ha? Hana. Ladôm meunoe mak. Teungku, ilôn hana galak lé keu ulama lewat nyoe teungku. Keu teungku-teungku lam gampông lawét nyoe hana galak lé, hana sama ngon teungku jameun. Hana sama ngon ulama jameun. Pane na teungku lawét nyoe geuék moto, moto mewah-mewah that, bahkan Alphard trok similiar leubeh. Hana agoe sama lagée teungku jameun. Na inoe mak? Hah? Ka meuninggai nyoe mak, ah? Kok sombong-sombong ureuëng seuneubok dalam nyoe, ureuëng inong dah, oh, dalam lagak dah, piôh. Lagak, mak, lagak, bèk, hana lagak, hana awak nyoe dumpak nyang mak, kan? Padahal hai mak meutuwah, meunyoe lagée nyan alasan seolah-olah uroe nyoe geutam lam agama han jiék moto mewah. Sabab geutanyoe meunoe barô beutôi teungku adak jeuet beugeuék tangen mak. Ureuëng droe peue geukheun nyoe mak. Jipayah tanyong mak bahasa laén gampông laén bahasa. Dek nyoe loba bahasa Pidie hana muphom ureuëng droe. Nyoe kamoe Pidie meukhi tangen daerah han seuneubok dalam nyoe peue geukheun mak. Oh sama goe cit. Buké laén. Sabab han sama laén daerah laén bahasa. Contoh, na tom neujak mak daerah Calang, bèk takheun jiôh that keudeh lé Aceh Selatan. Calang na tom neujak mak? Hana. Hana leupah-leupah tao. Tok laôt nyoe nama entok. Tamu Bireuen tanan teumpat, eh? Tajak u Calang mak. Kheun ureuëng Calang takoh bak u peugöt bak mané nyoe ureuëng droe daerah nyoe teutap muphom bak kayèe bèk na peugah hana muphom mak. Takoh bak u peugöt bak mané na muphom mak. Bak u ka neuturi? Hah? Hana. Bak mané neuturi? Ék mungken taubah dari bak u jeuet keu bak mané? Ha. Lôn pike kiban jameun, lôn hana muphom jameun cit. Takoh bak u peugöt bak mané. Rupanya na doa muphom, koh bak u peugöt bak manoe. Teumpat manoe, bak mané, bak manoe. Nyoe keuneuk peugah laén. Tajak u Meulaboh laén lom tuan teuingat watèe batèe nyan mak. Teungoh pajoh-pajoh khanduri mak tuwoe geubeuet ié rhah jaroe. Ha, meunyoe kamoe Pidie meukheun calok ataupun glok. Teumpat rhah jaroe ureuëng pajoh khanduri, ureuëng droe peue geukheun? Ember. Calok. Oh, sama goe cit. Daerah Samalanga gampông Calok na. Ngon sama ngon daerah lôn cit. Calok. Pada watèe nyan tuwoe geubeuet ié. Ié rhah jaroe lam calok nyan. Geucukéh lé panitia sabe keudroe. Kaboh ié keu teungku dua neuk. Lam tembok kaboh. Untuk geurhah jaroe. Teuingat lôn tuan. Tembok biasa ngon lagèe tameuhiu. Teuingat kiban cara tarhah jaroe lam tembok. Tacelok meutheun hana ié dalam. Rupanya makna tembok daerah Meulaboh nyoe keu nyoe calok teumpat rhah jaroe. Anu. Keu laén. Alèh nyan kèh ngon tok rukok daerah Meulaboh dan teupeu geukheun mak. Cantik. Nyan umat meunyoe roh geujak keunoe daerah nyoe mak seuneubok dalam. Barô geukheun bak droeneuh. Hai umi, neucok cantik siat. Nyan langsong jih lagèe, "Eh, cantik lôn, memang brat lagak bak lôn keunoe mantong." Padahai cantik nyan kèh ngon tok rukok. Tamat kan? Kembali ke laptop haba thot. Ladôm ureuëng hana seunang keu ulama gara-gara geuék moto mewah. Adak jeuet tanyoe beubeutôi teungku lam gampông, beumeuteuku akhirat bèk meudonya. Bak pandangan tanyoe, beugeuék tangen mak, keupiah teungét bacut, beumeuék mata. Geujak u keudè Bireuen, ceu a, ceu iek, ceu a, ceu iek. Dari seuneubok dalam nyoe geubeudôh keunan, geujak keudè keudè Bireuen, ceu a, ceu iek, ceu a, ceu iek. Itangen ka trok u keudè Bireuen, ranté tinggai seuneubok dalam. Nyan barô beutôi ulama, nyan ulama akhirat. Teungku akhirat. Nyan ka geuék moto ka meudonya. Padahai hana geutam moto mewah mak. Hana geutam ulama ék moto mewah. Nyan takalon lam saboh hadis kriteria bahagia, rumoh luwah, kendaraan mewah, istri salehah, rezeki mudah. Kriteria bahagia peuet boh mak. Rumoh luwah, kendaraan mewah, istri salehah, rezeki mudah. Bahkan nyang meunurot lôn uroe nyoe Abu, adak jeuet teungku-teungku uroe nyoe, ulama-ulama geuék moto beumewah mandum. Nan tukon mak. Halo. Nan tukon. Maken mewah hai Abu, maken mewah hai mak meutuwah, maken nyaman. Contoh Abu bak geubeudôh seuneubok dalam inoe mak. Jak seumeubeuet ék ho keudeh u Lamno, padub boh gunong talingkeue mak. Nyoe rot tajak rot Banda Aceh Gunong Seulawah saboh. Kali nyan trok keudeh lhèe boh daerah Lamno, Geurutée, Kulu, Paro. Meunyoe rot geuék moto Chevrolet thôn 76. Siapa tahun 76, umu Abu 85. Chevrolet thôn 76. Trok keudeh Abu ka tuha. Moto-moto tujoh ga batuk. Kan doh Chevrolet thôn 76 mak. Kursi teumpat duek nyan lagèe panteue trieng ju. Nyan na tumuek beureutoh mak. Trok keudeh, pep, pep, pep. Treun judan Abu Tula, Abu meupiak pit, meupiak pit lam moto. Simalam ka tumbuk dua ga minggu piak op nama. Anu, nyoe keu jeuet bah mewah di hèk geuwoe ka tumbuk keu setel kursi mangat geu, malam teungoh jeuet geujak lom. Ka saboh alasan ureueng hana seunang keu ulama. Nyang keudua, ureueng hana seunang keu ulama, meunoe teungku lôn hana galak lé keu teungku lôn nyoe. Maka jih lôn hana galak keu lôn, hai kalon lé ku. Pakon pané teungku lôn nyoe ulama lôn nyoe pimpinan dayah, ka duek peugöt rumoh ubé raya. Ka laén lom tanyoe. Adak jeuet teungku lam gampông pimpinan dayah abu-abu beupeugöt rumoh nan teuoh. Beumeutumpang lagèe nyoe mak. Teupot angén tiga meukhôb teungku ngon rumoh. Nyan barô beutôi teungku, nyan teungku akhirat. Ka, saboh teuk alasan. Ladôm ureueng meunoe teungku ilôn hana galak lé keu teungku lôn nyoe pakon. Pané teungku-teungku lôn nyoe pimpinan dayah uroe nyoe pané na gadôh cok péng peumeurintah. Na inoe mak. Sabab geutanyoe teungku meunyoe ka geucok péng peumeurintah, na beutôi lé nyan. Lôn peugah lé péng peumeurintah, eunteuk lôn peugah huköm. Boh lôn tanyong bak droeneuh mak, nyoe peumeurintah ijok-jok keu geutanyoe uroe nyoe. Ipeugöt meulasah, ipeugöt jalan, ipeugöt tutue, ipeugöt rumoh sikula. Nyan Abu lôn tanyong bak droeneuh jaweueb sikrek Abu bèk-bèk bak ureueng inong sabe. Pané Abu peumeurintah peue péng ipeubloe blang mak. Pané mak, ya ijok-jok ipeugöt jalan bak peue péng ata ipeubloe lampôh yah ideh. Kon. Ata tanyoe, péng peumeurintah nyoe péng tanyoe rakyat. Peumeurintah nyoe peungelola sagai. Pané péng nyan? Hasil tambang meuh, hasil laôt, hasil alam, hasil perikanan dan sebagainya. Hai Teungku, péng peumeurintah kan kamoe lawok-lawok, Teungku. Sinan na péng pajak lonte lom. Na péng pajak minuman keras lom. Na lah péng-péng hareuem lom peumeurintah, Teungku. Jadi meunyoe peumeurintah ka geucok péng nyan, hana beutôi lé lah, Teungku. Meunyoe Teungku ulama ka geucok péng peumeurintah nyang lagée nyan, nyang péng nyan meulawok-lawok, hana beutôi lé lah Teungku ngon ulama nyan. Soe peugah? Mak, neudeungoe huköm bacut. Geupeugah lam kitab Bughyatul Murtasyidin, jeuet tacok péng peumeurintah. Nyoe deungoe beugöt-göt, beugöt muphom meunan nyoe. Jeuet tacok péng peumeurintah, mak, seulama péng peumeurintah nyang dijok keu geutanyoe nyoe, mak, hana jeulaih ata hareuem. Memang péng nyan meulawok-lawok, tapi nyang dijok keu geutanyoe hana pasti. Peue péng pajak lonte, pajak minuman keras, péng hasil laôt, péng hasil tambang meuh dan sebagainya. Nyang dijok geutanyoe hana pasti. Maka geupeugöt lam kitab Bughyatul Murtasyidin, huköm tacok péng peumeurintah nyang ka meulawok-lawok lagée nyan boleh ambil. Nyang na geupeugah di sinan Imam Syafi'i berpendapat makruh, kon hareuem. Na mupat? Keucuali barô hareuem meunoe. Tacok, icok péng peumeurintah. Lé peumeurintah icok péng nyan. Péng pajak lonte. Ijok keu Teungku Imum, umpama nyang tuan lakée meu'ah, nyoe pat Teungku kan, nyoe meulasah neucét, beulagak neuplaster, pat péng 20 juta. Péng pajak lonte, jeulaih péng hareuem. Nyan Teungku disinoe, huköm cok péng nyan teurimong bantuan nyan, hareuem cok. Na mupat, mak? Bèk salah-salah tanyoe. Nyoe atau kitab Bughyatul Murtasyidin. Dan lôn kira ilôn, meunyoe nyoe jameun ka wajar tacok péng peumeurintah. Pakon? Karena masyarakat uroe nyoe hai mak meutuwah, ka kureueng fanatik keu agama. Han patéh. Contoh, teutrok ureueng mita seumangan jameun nyoe daerah droeneuh peuna lewat nyoe, peue kadang sama lagée jameun cit. Ataupun model baru lewat nyoe. Trok ureueng mita seumangan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droeneuh luwa, kamoe dalam." "Neutamong, peue na?" "Kamoe mak lakée seumangan ju dayah pulan." Meunyoe ureueng jameun mak geukheun, "Teungku tamong aju, Teungku cok aju. Teungku ék bak asrama, jameun rumoh Aceh. Teungku cok aju padé lam karong raya, lam umpang, lam guni rayeuk aju. Teungku peubloe, Teungku bloe peue nyang na muda." Nyan mak ureueng jameun. Ureuëng lewat nyoe. "Assalamualaikum." Kamoe mak lakée seumangat bacut masjid. Lakée meuáh teungku hana ureuëng po. Man nyan model hanjeuet teucok. 5000 mak mantong uroe nyoe péng SPP bulanan. Geulakée lé teungku seumeubeuet. Nyang hak droe mak wajéb peurunoe iéleumé agama keu droeneuh mak dan keu droeneuh ayah wajéb peurunoe iéleumé agama keu aneuëk bubenoe. Lhée-lhée boh siribée teungoh. Keu droeneuh wajéb peurunoe. Tapi kareuna droeneuh uroe nyoe hana neutuoh iéleumé agama, neucok aneuëk neujak jok bak dayah. Teuma watée buleuen geulakée péng 5000, kon koh seumeubeuet. Keutôb lampu, lampu hana pré. Na wali murit nyang kheun. Teuijak aneuëk mak, geupeugah teungku, nanti malam geuyue ba péng lampu mak 5000 untuk bayeue péng lampu keu PLN. Na mak jaweueb, man mak lewat nyoe lhée na, mak daerah nyoe lhée na ho. Neuk, peugah bak teungku hana péng, 5000 hana péng. Ngon jok péng lampu, ngon bloe bungong janda bolong na. Adoe mak geukheun kajak bak ayah aneuëk lakée, mak-mak hana péng, kabeh keu bungong, kabeh keu bak leubue nyan, bak keuladi. Jak bak ayah, ayah, geupeugah lé mak yue lakée péng 5000 keu péng lampu. Seuôt ayah neuk, ayah hana péng. 5000 lakée péng lampu, péng SPP geujok keu teungku ngon bayeue lah. Hana. Ngon bloe chip lah, jok u kakek Cina nyan na. 70.000 simalam saboh bé na. Nyan model mak meutuah. Mudah-mudahan di gampông nyoe hana lagée nyan mak kan. Ha, tameulakée bak Allah bé na. Takzim yang mulia lôn tuan, terutama kepada gurée nyang bersama Abati, tameulakée bak Allah beusehat tuboh, sehat pikiran sehingga dapat bimbing geutanyoe dan aneuëk geutanyoe sebagaimana biasa. Kemudian kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na di gampông nyoe, baik nyang ka hadir maupun nyang hana hadir pada malam nyoe. Yang mulia yang terhormat Teungku Geuchik, Teungku Imum Gampông, Imum Dusun, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Hana tuwoe cit kepada ketua pemuda beserta anggotanya, ketua panitia beserta anggotanya, yang mana pada malam berbahagia raya nyoe ka geunampakkan bak geutanyoe sampai di mana persatuan dan kesatuan ureuëng nyan, sehingga mimbar yang begitu indah, keadaan begitu aman, suasana begitu menyenangkan. Telah terasa terlihat banmandum malam nyoe mak, nyoe berkat persatuan dan kesatuan para pemuda dan panitia di Desa Seuneubok Dalam nibak malam nyoe. Maka harapan lôn malam nyoe mak, untuk ukeue-ukeue aneuëk muda sinoe beuleubeh kompak lom. Adak jeuet aneuëk muda mak beubeutôi lagée u muda. Kiban u muda? Meunyoe u muda mak, aneuëk muda tameulakée bak Allah di gampông nyoe beulagée u muda. Kiban u muda teungku? Ie maméh asoe meuharga. Nyang bék aneuëk muda di gampông nyoe mak jeuet keu ugroe. Ie bék syong asoe bék haba. Nyoe bék. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah aneuëk muda beubeutôi lagée u muda. Hana tuwoe cit penghormatan lôn tuan kepada umi-umi, ayah-ayah, para pengunjung dakwah dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala bandum. Mak meutuwah, ayah berbahagia. Sigohlom tuan tamong dalam dakwah, tuan peugah informasi bacut hana treb. Yang pertama, mak, hukum deungoe dakwah su. Halo, hukum deungoe dakwah su. Soe peugah suboh? Sunat. Hukum taat keu suami wajib. Teungoh neuduek mak neudeungoe dakwah. Geupakat woe lé suami, baru neubuka SMS, teut, "Mami, pulang yuk. Papi lagi kedinginan nih, Mi." Nyan mak neubeudôh neuwoe. Nyan teuh ka meurusan ngon lôn lom. Apabila droeneuh geupakat woe lakoe malam nyoe hana neuwoe, maka droeneuh mak, lakoe droeneuh hana wajéb lé kira nafakah lahé batén keupada droeneuh. Keu meudalée buet lôn na. Walau lagée nyan aneuëk muda peserta panitia, cok keureutah buku sikrek tuléh nan. Ureuëng-ureuëng inong nyang woe bak dakwah beuklam kareuna meukarat that-that pakat woe lakoe. Bék kheun teupeu na ureuëng inong deungoe-deungoe dakwah geubeudôh geujak woe geureuhem mantong. Ahem. Ka meukarat dah. Kalon jurah agam talawan. Ka saboh teuk. Nyang keudua mak, aneuëk miet. Nyan aneuëk droeneuh mak nyang ka neuba bak dakwah nyang hana iklik, hana demo, hana meuganggu, bék neupuwoe. Keumpat mak, pakon kareuna meuefek keupada tabiat hana göt. Oma teungku neupeugah hana iklik, hana demo, hana bi puwoe. Ma meunyoe ka trok keunoe teungku ka diklik, ka demo, ka meuganggu droeneuh, igrôp-grôp kiban cara teungku. Nyoe mak, lôn peugah cara saboh. Neucok aneuëk mak neupeuduek, neugiduek. Bèk brat-brat that neukeuduek mak takot meuninggai. Nyan, maséng-maséng jaga aneuk droe, kira-kira ka karu hôi jok. Neuk, neuk, neuk keunoe. Bum geuduek, prek-prek. Teuthèe binéh geuduek laén lom. Mak meutuwah ayah berbahagia. Maka dakwah tanyoe malam nyoe mak lam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom tuan peugah sejarah lahé Nabi Muhammad, pada malam berbahagia raya nyoe mak meutuwah ayah berbahagia, mari sama-sama ilée takeunali toh umat Nabi Muhammad yang sebenarnya. Nyan kan penting cit mak. Uroe nyoe lé geutanyoe mak meutuwah ayah berbahagia. Taduek tadong taakui droe teuh, tapeugah droe teuh. Lôn nyoe selaku umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Geutanyoe jeuet tapeugah droe selaku umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Tapi Nabi Muhammad singoh di yaumil kiamat neutem mengaku tanyoe selaku umatnya. Geutanyoe tapeugah droe selaku umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Allah Subhanahu wa Ta'ala singoh di yaumil kiamat neutem mengaku geutanyoe selaku umat Nabi. Nyan sekadar mengaku mantong gampang. Contoh, na aneuk muda mak iseuneubok dalam nyoe bai kheun bak duek-duek bak keudè kupi teungoh weng cit. Ikheun bak ngon, "Hai, lôn kan suami Syahrini." Nan tri Syahrini mak? Nan tri han saiman nyan. Mengaku selaku suami Syahrini siapa saja boleh. Tapi Syahrini yang na lam TV nyan, pernahkah dia mengaku aneuk muda iseuneubok dalam nyoe selaku suaminya? Nyoe masalah jih. Meunan cit mak tanyoe malam nyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Tapi Nabi Muhammad neutem mengaku tanyoe selaku umatnya. Nyan sekadar mengaku mantong gampang. Uroe nyoe kadang na tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Karena lahé nanggroe Islam, ureuëng syiek ureuëng Islam. Bandum ureuëng lam gampông tanyoe beragama Islam. Apakah tanyoe malam nyoe beutôi-beutôi selaku umat Nabi? Al-Quran selaku jawabannya. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad nyoe utusan Allah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar. Dan ureuëng-ureuëng besertanya Nabi Muhammad. Lam artian umat Nabi Muhammad yang sebenarnya. Hoka bu, na teuingat masa konflik jameun. Ureuëng GAM, ureuëng nanggroe Gerakan Aceh Merdeka kan dua macam. Na GAM cantui, GAM atom. Na GAM eks Libya, GAM asli. Meunan cit mak umat Nabi Muhammad dua macam. Na atom, na palsu. Man teungku na efek na. Apabila tanyoe termasuk lah umat Nabi yang palsu. Hana termasuk umat Nabi Muhammad yang beutôi-beutôi umat Nabi Muhammad. Singoh di yaumil kiamat, Nabi Muhammad hana tem akui tanyoe selaku umatnya. Saat Nabi Muhammad hana tem akui tanyoe selaku umatnya, singoh di yaumil kiamat Nabi Muhammad hana tem bi tanyoe keupada geutanyoe syafaat. Maka umat Nabi Muhammad dua macam. Man teungku, droeneuh peugah umat Nabi Muhammad dua macam. Kamoe seuneubok dalam keuneuk cék droe teungku. Peue le asli, peue le palsu kamoe teungku. Sabab neupeugah meunoe, na dua macam, na asli, na palsu. Ta-eu lé. Phon ta-eu ureuëng inong le asli, peue le palsu. Ureuëng inong tan le palsu. Ureuëng agam meutuah kalon, asli barang, aslang bari. Pat tanda teungku umat Nabi Muhammad neupeugah dua macam? Allah peugah lam Al-Quran. Ya, maséng-maséng simak, mak. Ya, bèk peugah-peugah gob. Dua macam umat Nabi Muhammad, bèk anteuk meunoe. Deungon duek-duek balong peugah ciri-ciri umat Nabi Muhammad nyang asli. Bang ka hana ciri-ciri nyan, tanyong ngon. Ikah palsu, palsu, kah palsu. Bèk, ipoi gob lam pageue ni. Nyang phon tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Asyidda'u 'alal kufar." Kreueh ngon ureuëng kafé, teugas ngon ureuëng kafé. Andai kata na ureuëng kheun, "Hai teungku, kiban cara tapeukreueh droe, tapeuteugas droe ngon ureuëng kafé? Kafé hana lam nanggroe tanyoe, kafé hana lam gampông tanyoe, kafé jiôh hana teumpat ngon geutanyoe." Memang mak meutuwah ayah nyang berbahagia. Kafé hana lam gampông tanyoe, kafé hana lam nanggroe tanyoe, tapi budaya kafé uroe nyoe ka na bak geutanyoe. Buet kafé uroe nyoe ka na lam gampông tanyoe. Bahkan ka ipeubuet lé muda-mudi tanyoe uroe nyoe buet kafé. Toh, lôn boh cuntoh nyang mangat neumuphom, mak nyoe ka toe lom. Peurayaan thon baru. Boh bèk lé mak dan ayah, tanyoe lam udép nyoe wajéb teupeu. Na dua boh thon tanyoe lam udép nyoe. Nyang peurtama thon Islam, nyang keudua thon kafé. Boh bèk lé mak. Meunoe mak dan ayah. Uroe nyoe tanyoe seuring tameungaku, tapeugah droe teuh ureueng Islam, ka nyoe. Nyan peugah lé gob nyan, nyan peugah lé gob kafé beungèh teuh. Nyoe mak meunyo hana tateupeue droe, hana taturi, toh thon Islam, nyan cok KTP jok keu awak nyoe keudeh. Toh mak thon Islam, mak? Halo, ka meuninggai na? Toh thon Islam? Hana tateupeue. Ka maté kèe. Thon Islam hai mak, saat tamong 1 Muharram. Hana, karab kiamat nanggroe, thon droe hana tateupeue, ka maté teuh. 1 Muharram nyan thon Islam. 1 Januari nyan thon kafé. Nyan uroe nyoe. I gob deungon program bacut-bacut uroe nyoe. Kiban cara hari-hari besar Islam mangat gadôh. Neu, Maulud tanggai 19. Ipeugöt mirah pajan, libur pajan? Tanggai 20. Muharram tanggai 10. Ipeugöt libur tanggai 11. Nyoe program kafé, mak. Ipeugadôh bacut-bacut hari besar Islam. Pakon uroe nyoe tanyoe le hana tateupeue lé? Hari-hari besar Islam tanyoe le ka hana tateupeue, pakon? Karena tanyoe seuring hana taperingati. Maka harapan lôn adak jeuet maka hana dakwah beumeuhi mantong. Nyoe tamong thon barô Islam, beuet Yasin lam meunasah. Nyoe Isra Mi'raj, payah peugah bak aneuk, "Neuk, nyoe Isra Mi'raj, malam 27 Rajab. Nabi Muhammad neuk acok seumayang neuk beuh. Nyang tanyoe peubuet nyoe nyang keu nyoe malam nyoe neuk geuacok." Beumeunan. Neuk, nyoe malam 15 Sya'ban, malam Bara'ah, malam neupeuamphon dosa lé Allah. Beumeunan tanyoe. Tanyoe hana uroe nyoe, nyang na taperingati tok Maulud, ka nyoe. Pakon? Bak na umpung pruet tu inan. Laén tan. Rab-rab gadôh, i gob deungon peugadôh bacut-bacut. Nyang keujeuet mak meutuah ayah berbahagia, wajéb tateupeue thon Islam. Nyang masalah jih uroe nyoe nan teupeue mak. Tanyoe umat Islam uroe nyoe, hai mak meutuah ayah berbahagia, ka talo ngon ureueng kafé. Cit mak, mak padub kosong talo. Lagèe ipoh Madrid lé Barca. Nyang peurtama talo ureueng Islam ngon ureueng kafé teuh. Thon barô Islam hana iperingati lé ureueng kafé. Thon barô kafé diperingati lé umat Islam, ka 1-0. Contoh mak, saat tamong malam 1 Januari poh 12.00. Na mak kheun bak aneuk lom, "Neuk, mamak bobo dulu ya." Itanyong lé aneuk, "Keupeue, Mak?" "Enteuk neuk poh 12.00 ka peugoe mak neuk beuh." "Hai mak, keupeue beumeucéh poh 12.00?" "Thon barô neuk, thon barô, thon barô." Maka beudôh mak jak u Bireuen, hai bi Bireuen jak u Lhok, hai bi u Lhok keudeh Banda Aceh. Hai bi Banda Aceh keudeh u Sabang, mak sigoe lham na mandum. Preh poh 12.00 peringati thon barô. Na nyang teut marcon. Marcon jameun beulaku nyan tu. Taperingati thon barô. Nyan thon gob, thon kafé. Pakon thon Islam hana peringati? Pakon thon kafé meuri aju? Tanda umat Islam ka talo, ka 1-0. Simak beugöt 1-0. Ah, mak ni, mak neugiduek that, mak neugiduek that. Aneuk miet mak karu giduek aju. Ai, neuk, neuk, deungoe bacut neuk, deungoe, deungoe kupeurunoe mak lé meunayong ayah. Nyang keudua, mak, kon thon barô kafé mantong taperingati lé tanyoe uroe nyoe. Teuh, uroe nyoe mak meubuleuen mantong meunyoe tatanyong bak aneuk manyak ubé noe, buleuen Islam hana jeuet lé. Bèk lé thon Islam, meubuleuen tan jeuet lé. Na jeuet neuk buleuen Islam neuk. Meunyoe jeuet ék keunoe, ha, Teungku bi péng 50 ribèe. Beutôi nyoe. Nyoe peugah haba ureueng Pidie, bèk peugah Pidie kriet. Inoe keumangat peugah Pidie kriet trok bak buet ie geukira. Teucék cak teuneubok dalam nyoe kriet dum. Lôn peugah bacut, makna Pidie kriet na doh lah. Nyan bèk keumangat-mangat kheun, inoe ka mandum kheun. Seulaén Pidie ka mandum kheun, Pidie kriet trok bak buet ie geukira. Makna Pidie kriet trok bak buet ie geukira. Teukeudi droeneuh mak neubeudôh Pidie neujak meujamé. Droeneuh ayah neubeudôh Pidie neujak meujamé. Bu geubi, ie geubi. Kon geupeurhitongkan. Geupeumulia jamé. Meutajak daerah keunoe u Seuneubok Dalam nyoe, na tadom simalam. Singoh beungoh ka geutanyong lé ureuëng po rumoh, "Apa jan neuwoe?" Barô trok ka pajan neuwoe. Kamoe Pidie lhèe-lhèe buleuen jamé. Oma teungku ma ureuëng Pidie peue hana kriet na, sidroe dua ka hana. Meunyoe tapike ureuëng kriet sidroe dua hana meucé Pidie. Adak Seuneubok Dalam nyang tapeuriksa ureuëng kriet beureutoh kriet. Nak peugah-peugah Pidie kriet ilong mak, i dayah Samananga awai mak. Lôn kalon teutrok kiriman mak, teutrok kiriman lam kardus Indomie, lam kotak Indomie, peue nyang na mudah geuba kuweh pulang puléh. Lôn kalon diga-diga pajoh wak daerah nyoe dum mak. Tumbon wak daerah nyoe gerai pajoh tapi Pidie. Pidie 3 minggu dua goe trok kiriman. Watèe trok kiriman ta ureuëng daerah nyoe lam lamari bajèe that. Teupeu teuga lhèe uroe kayak boh. Tatanyong bak aneuk miet, "Hai neuk peue ka boh lam tong broh nyan?" "Eungkot sie, Teungku." "Eungkot sie lamari bajèe pasoe." Ka glu hana jipajoh lé. Bak pike-pike pajoh sidroe bèk pajoh lé ngon, leubuet droe hai rupa pajoh ngon hana ibi. Ya, hireuen teuka nyan. Watèe trok ata Pidie, icok aju sikin, ikoh lalo. Dan teungku dibi keu lôn dua krek, dibi keu lôn dua krek. Ipajoh, pajoh. Ka bèk peugah-peugah lé, nampak mak kan? Nah, nyoe beutôi nyoe. Nyang jeuet buleuen Islam aneuk miet meunoe ék ju keunoe. Hana jeuet lé mak buleuen Islam. Nyoe ureuëng jameun, aneuk miet jameun tatanyong, "Neuk na jeuet buleuen Islam neuk?" "Jeuet Teungku," cit kheun. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaadah, Zulhijjah. Aneuk miet inoe meujeuet tan lé buleuen nyan. Jangankan aneuk miet, meumak aneuk miet, ayah aneuk miet, hantom jeuet. Na jeuet neuh. Ha? Na jeuet. Nah. Tatanyong teuk neuk. Na jeuet neuk buleuen kafé? Jeuet Teungku. Ah, cit kheun neuk. Januari, Februari, Maret, April, Mei. Abéh jeuet. Nyan buleuen kafé. Bahkan uroe nyoe mak dan ayah lahé aneuk teuh uroe nyoe han taboh lé nan Islam. Sebab geutanyoe uroe nyoe meunyoe ka meukafé bacut ka bèrèh. Ureuëng jameun geuboh nan aneuk geuneuk boh nan buleuen, buleuen Islam geucok. Lahé aneuk buleuen Muharram geuboh nan aneuk Muharram. Lahé aneuk buleuen Maulid geuboh nan aneuk Maulidin. Lahé aneuk buleuen Safar geuboh nan aneuk Safarudin. Lahé aneuk buleuen Syawal, uroe raya puasa, geuboh nan aneuk Syawaludin. Ureuëng jameun. Ureuëng jinoe hana lé, "Teungku, nama bulan Islam itu kan kolot si." Soe peugah? Soe cit taboh nan aneuk uroe nyoe? Sab lahé aneuk. Taneuk boh nan buleuen. Hana cok lé buleuen Arab, beu buleuen gob, buleuen kafé, buleuen kalender. Kalon ju kalender sab kalon. Tanyong bak mak-mak, "Hai ho teuh, peue buleuen lahé dara?" "Hai abi." Abi pungob cok. Bak uroe nyoe hana teuntèe. Barokon kan abi umi nyan, nama nyan kuniah geupakèk keu ureuëng beuet. Nyan meunyoe ureuëng beuet meukawen nyan keu peurumoh geuhôi umi. Ka nyan? Nyan keu lakoe geuhôi abi. Uroe nyoe lakoe pakèk lu puntông meugreb meugeutupak tan. Mami, abi, abi, abi pap leumo. Kamoe uroe nyoe dum, abi, peue abi? Meukiblat nyang deuho keu peue abi? Kiblat keu timu seumayang, abi. Meu'i hana gleh irah. Bagian lutông nyan brrrr tu. Kalon nyoe kiri kanan hana ureuëng tampa, pampum, pampum, pampum. Atau bak beurangkat ju, man abi lagèe nyan takheun. Malèe ya Tuhan. Inoe ka meu-eu inoe. Nyan lang, hana malèe keu pih. Di sampéng nyoe teungku. Lakoe pakèk lu puntông, peurumoh meujilbab tan. Hei keu lakoe. Abi. Dedek dah nangis, Bi. Nyan abi-abi model nyan ngon mami saboh seumén, saboh sak seumén dua tacor. Lawok dua tacor ju meunan. Keempat, mak, kembali ke laptop bak haba thon. Sab bak lahé aneuk. Bak geu-eu lahé aneuk buleuen lapan, nyoe peue na inoe peue hana beuh, nyoe meunyoe na nan nyan bèk leuh-leuh lé, salah uroe awai geupeugeuboh. Lahé aneuk buleuen lapan. Pakon han geuboh buleuen Arab? Geuboh buleuen kalender. Agustus, buleuen lapan kan Agustus, geuboh nan aneuk Agustina. Na inoe? Hah? Kenapa na? Agustini. Ya agam-agam Agustian. Agustus nyan nama tokoh kafé. Thon nan Octavianus Augustus. Ureuëng kafé carông mak. Ka maté tokoh kafé, bék gadôh jejak, icok nama, itempelkan bak kalender, bék gadôh. Beudôh tanyoe ureuëng Islam, mak atom. Ayah plastik. Nama hana lé tanyong bak teungku, hana lé buka kitab, hana lé tanyong bak ureuëng tuha, man beulaku aneuëk dari atom ngon plastik kan doh keudroe. Karet-karet lah aneuëk. Taboh nan aneuëk nama kafé. Ya, aneuëk nan aneuëk nan kafé. Lahé aneuëk buleuen Juli. Nyoe sang ramé inoe bayi. Taboh nan aneuëk Juliana, na inoe? Hah? Juliani. Ya, ureuëng Bireuen, daerah ureuëng droe ni, duek rapak jih iboh nan gampông Juli. Dia kena gampông Juli. Juli nyan nama tokoh kafé. Thon nan Julius Kaisar. Anu, ureuëng kafé carông mak bék gadôh nama, iboh kalender Juli. Beudôh tanyoe ka nan aneuëk nama kafé taboh Juli. Nama Islam dum han taboh lé. Na peugah teungku nama Islam itu kan kolot sih. Han tajeuet boh lé. Padahai mak nama nyan peunteng. Neuboh nan aneuëk nama beugét. Pakon Allah neupeugah lam hadis kudusi, "Lôn han lôn adeueb nama-nama nyang sama ngon nan Nabi Muhammad." Ka hana neuboh nan Muhammad, neubuka kitab Dalail Khairat, nama Nabi Muhammad Yasin, nama Nabi Muhammad Ahmad, nama Nabi Muhammad Taha. Ka nyoe? Ka hana macam Muhammad nan Nabi Muhammad, ka nyoe? Itu han tajeuet boh lé. Muhammad han tajeuet boh lé. Pakon hana boh nan Muhammad, han kujeuet teungku. Baroesa teungku Muhammad iteupi mané nan. Icue boh manok kom gok dua boh. Bék taeu Muhammad nyan, taeu Muhammad jameun. Nyan nan han keunong adeueb kubu mak. Meuyasin tan nan lé ureuëng nyoe. Nan neuboh nan aneuëk Yasin. Nah, nama aneuëk Yasin nan neuboh. Puat takueb. Han tajeuet boh takot peukaru lingon. Paih jak bak keudè kupi nama aneuëk Yasin. Teungoh meu'en chip na ngon 14 droe nan. Paih jak Yasin. Hai, na peugah-peugah lagoe. Trok Yasin keunan. Ikheun nyoe lingon. Hai, Yasin ka trok ipai. Pat, oh, Yasin. Yasin ipai, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Yasin ipai. Innaka laminal mursalin. Na ngon Yasin mak teukeudi 40 droe tamat Yasin malam nyan. Han tajeuet boh lé nan aneuëk Yasin. Padahai nyan keuh nyan nan nyang gét hana keunong adeueb kubu. Bék na patéh haba awak nyoe, apalah arti sebuah nama? Oh, piôh. Keunan ikheun-kheun lé awak nyoe, apalah arti sebuah nama? Keunan ikheun, peunteng that nama mak. Nama mak tacok tafaul. Makna tafaul geupeugah lam kitab, ja'lu khairan bima kana. Taharab keubaikan ngon ata nyang kana. Taboh nan aneuëk Muhammad, taharab akai aneuëk nyoe beulagée akai Nabi Muhammad. Taboh nan aneuëk Ibrahim, taharab akai aneuëk manyak nyoe beulagée akai Nabi Ibrahim. Taboh nan aneuëk Musa, taharab akai aneuëk nyoe beulagée akai Nabi Musa. Peunteng nan mak. Uroe nyoe han tajeuet boh lé tanyoe. Dua uroe teuk jameun ka canggih laén lom. Nama hana lé kalon kitab, hana lé tanyong bak ureuëng tuha. Boh nan meunurot buet ureuëng syiek agam. Nyang lé nyoe na-eu peue na peue hana, na-eu uroe teuk kana. Teugantung buet ureuëng syiek agam. Meunyoe ureuëng syiek agam profesi geuh nyan buet seulaku tukang, tukang bangunan, nama aneuëk Bata. Teutôk rumoh kula teuka lé bu, "Bata, hadir, Bu." "Seumén, ba, Bu." Catok, catok sakét pruet bu hana jai kula uroe nyoe. Behel, behel, ipai likot that iduek tu. Ayah meukat elektronik, nama aneuëk Kosmos. Pajoh bu dua hari teuka pajoh. Polytron nan aneuëk. Teutôk rumoh kula teuka lé Polytron. Hadir, Bu. Panasonic. Hadir, Bu. LG, apa, Bu? Mana peugah teuma? Ayah meukat cicém, nama aneuk Toto Brago. Trok rumoh kula geuh lé ibu. Ladôm pakèk nur bak awai mangat lagak bacut. Nur Tok-tok Brago. Pungok cok. Pala paki. Hadir, Bu. Tieng. Nyan pat lôn, Bu. Gok-got, pai likot bulang gok iduh. Siapa anda peugah teuma? Ayah meukat eungkôt nama aneuk ciri ya. Akan trok masa nyan nan aneuk teugantung buet ureueng chik agam. Meunurot buet ureueng chik agam nyang keu nyan nan aneuk. Keurape nan aneuk. Teugeuhôi lé mak sigoe-goe, "Sakap!" Teuingat lam até yah peue bloe eungkôt sakap. Padahai kon nyan nan aneuk sakap. Keumpat mak. Nyan berarti tanda tanyoe umat Islam ka talu. Thon kafé taperingati. Buleuen kafé tanyoe jeuet teuh. Nama aneuk nama kafé. Tanda umat Islam ka talu. Bahkan uroe nyoe mak teuh talu umat Islam lom. Buet kafé uroe nyoe ka ipeubuet lé muda-mudi tanyoe uroe nyoe. Ingat lôn tuan, pada watée masa watée nyan, Presiden Prancis dihina ureuëng Islam, dihina Nabi Muhammad, taboikot produk-produk kafé, nyo kon? Aqua taboh, ruti susu taboikot, pakon? Ata kafé. Mandum taboikot. Alhamdulillah, si memang meunan geuyue. Nyang hireuen teuka nyan, pakon game chip domino online hana taboikot? Aneuk eu keunoe. Sengaja lôn peuet api, aneuk eu keunoe. Nyan eu jumak nyan lakoe droeneuh nyang ka geuduek nyang pakai api meunoe. Abéh neuh. Biasa ureuëng normal pakai api meunoe, meunyo meunoe geumat. Tapi meunyo ka geumat mak nyang meunoe nyan, nyang aneuk-aneuk droeneuh abu nyan, meunyo ka mak meunoe, neucok api-api neupeupo lam bageue di. Peue teuma maén? Maén game chip domino online. Lam HP nyoe mak na game chip domino. Nyan inan lam HP na kakek Cina, dua boh kakek. Kakek tuha warna merah geupakai bajée. Na kakek tuha geupakai bajée warna biru. Mak meutuwah ayah berbahagia. Huköm maén game chip hareuem. Ulama MPU Banda Aceh ka neufatwa, hareuem huköm maén game chip domino. Na aneuk muda nyang kheun, mai gampông nyoe laén na hom. Kiban cara ulama neufatwa maén huköm, maén chip huköm jih hareuem. Hana mupakat kamoe muda. Padahai kan kamoe nyang leubeh teupeue teuntang permainan nyan. Jak lé nyang peugah lé. Ulama di neupeugah huköm maén game chip hareuem, teuntée ka lheueh geuduek pakat, ka lheueh geukaji peue efek teuh hadis. Di gampông nyoe na maén chip mak? Na deungoe lôn tuan peugah hadis saboh. Geupeugah lé Rasulullah, "Man la'iba binardi faqad asallahu wa rasulahu." Ureuëng nyang maén permainan judi tangan, item chip, judo, batée dan sebagainya, faqad asallahu, sungguh ureuëng nyan ka imaksiet keu Allah, imaksiet keu Rasulullah. Ka saboh hadis hareuem. Dah saboh teuk teungku bukti dah hareuem chip. Takalon saboh teuk hadis. "Man la'iba narda syirin, faka'annama ghamasa yadahu fi lahmil khinzir." Ureuëng nyang maén permainan judi tangan, bék judi, batée dan sebagainya, ateueh nama judi tangan, man jameun hana chip, inoe chip. Ureuëng nyan lagée ka icok jaroe, diceulok lam darah bui. Geupeugah lé Imam Nawawi, kiban muphom jaroe ipeuduek lam darah bui, sama dengan lagée ka ipajoh sie bui. Aneuk eu mak, bahaya chip nyan mak. Bék neupike kiban. Di Bireuen mak, ureuëng keutagihan chip abu, teudong utang gara-gara teupeh chip. 320 juta teudong utang di Bireuen. Daerah ureuëng droeneuh cit. Sidroe teuk 220 juta. Pakon? Keutagihan chip. Kok bahaya judi nyan, bék neupike kiban. Hai teungku kan ka hék lam ruweueng teungku, adak-adak nyan keunan ibantu sigoe-goe glah mudarat. Ban cara ibantu. Na habéh meu-700 ribée. Ipeukeunong dua boh habéh, 140 sagai. Habéh 1 juta 4. Bék neupike kiban, bahaya that nyan. Empat mak kan? Nyan, bahkan uroe nyoe le that-that mak ureuëng inong-ureuëng inong takalon jak pasah lakoe bak gantoe mahkamah syariah. Pakon? Karena lakoe uroe nyoe udeb ka lagée musang. Nan turi musang? Dah udeb lagée musang. Watée malam geuduek bak keudè kupi, keudè wéng-wéng nyan peukem-peukem nek. Main-main chip keudroe. I rumoh hana geuteupeue lé peue na eungkot, na breueh, na péng jajan keu aneuk. Ho mana moto ulée. Maka jih ramé-ramé ureuëng inong antri bak gantoe mahkamah syariah. Jak pasah lah. Jak pasah lakoe. Judi hana istilah kaya. Ilôn nyang na kaya judi kubloe, hana istilah kaya. Ingat haba Rhoma, peue kheun Rhoma? Judi menjanjikan kemenangan. Judi menjanjikan kemenangan. Bék neupiké kiban mak. Uroe nyoe lalée cukéh-cukéh peukem-peukem nek nan. Teuka hék peukem-peukem, geukheun lé nek. Cuco, cuco meutuwah, saba cuco, siat teuk kubi boh seudeukah keu kah. Meugeukhem teuk nek, heh, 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 heh. Geujok keu cuco dua boh B 140 ribèe. Jitarék sijuta peuet reutôh. Teungku, man péng judi nyan, péng chip nyan, tapajoh Teungku kiban huköm. Deungoe tuan peugah. Teungku, kamoe pajoh keudroe hana ubi keu aneuk keu peurumoh ka hana bahaya. Soe peugah? Neuingat haba lôn mak meutuwah ayah meubahgia. Tiep-tiep makanan nyang tanyoe pajoh mak, diproses lé ginjal jeuet keu lhée macam. Na makanan nyang tanyoe pajoh mak, diproses lé ginjal jeuet keu darah. Meunyoe darah, darah cit. Meunyoe darah ngon péng, péng cit, makanan tabloe bunoe péng cit, peue darah nyan? Darah cit. Na makanan tanyoe pajoh proses lé ginjal, jeuet keu asoe. Asoe, tapajoh makanan bunoe jeuet keu asoe nyan péng cit. Asoe cit. Nyang keu lhée paleng bahaya. Toh paleng bahaya? Na makanan tanyoe pajoh mak dan ayah diproses lé ginjal, jeuet keu manikam, nyoe paleng bahaya. Meunang chip lhée boh B, pajoh makanan mangat-mangat, pajoh sate, pajoh mi, mi kocok macam keudroe. Tawoe rumoh. Bék tuwoe, jeuet keu manikam. Roh taéh ngon ureuëng inong malam nyan. Tuan lakée meu'ah kon gata bahasa lôn. Lahé aneuk ngon manikam ngon péng hareuem nyan. Peue aneuk jeuet? Aneuk skater. Mak jackpot, ayah jackwin. Ubena kém tan jeuet mak, ubena, ubena jeuet si mak, bikin jeuet. Keempat mak. Nyoe buet kafé mak. Saboh B mak taruhlah di Aceh, na agen chip 3000 droe. Saboh-saboh B 70.000 kali 3000, dubna tabantu kafé mak. Siuroe simalam 210 juta. Sithon 210 juta kali 365 sama dengan dubna tabantu kafé siuroe simalam. Dubna, sithon dubna sama dengan kalkulator, that itam ibeudôh. Anu, tanyoe hireuen teuh. Nyan na istilah boh seudeukah lom. Pane huköm, oh? Kheun boh seudeukah bak chip murtad. Pakon membalek fakta. Empat mak. Mak meutuwah ayah nyang berbahagia dan aduen lôn bandum. Kon beungéh lôn keu ureuëng maén chip kon nyan. Mungken lôn teupeue ureuëng droeneuh karena hana ureuëng pakat bak buet nyang göt. Tapi neuyakin mak, meunyoe memang hawa teukeunong meuseudeukah, bék meuseudeukah kafé Cina nyan. Ureuëng syiek tanyoe nyang ka woe bak Allah mak kon ureuëng ahli ibadat mak nyang lam kubu mak. Mak geutanyoe nyang ka woe bak Allah lam kubu kon ahli ibadat. Hawa tanyoe meuseudeukah, tacok péng 70.000 nyan keutimbang tajok kafé Cina. Ya Allah, 70.000 nyoe péng nyoe ya Allah. Neubi ya Allah ngon beureukat nyoe lôn meuseudeukah u meunasah ngon beureukat péng 70.000 nyoe ya Allah. Neubi ya Allah ureuëng syiek lôn lam kubu ya Allah. Beuaman ya Allah. Beuleupie ya Allah. Beuluwah kubu ya Allah. Beuteunang ya Allah. Beumeunan mak. Nyoe lhée B kiréng keu ureuëng chip, patah peugeureunda lhée ôn. Mak meutuwah ayah berbahagia. Mudah-mudahan di gampông nyoe hana ureuëng maén chip mak kan? Hana inoe kan? Hana maén, i meukat sagai. I maén hana. Man teungku ka neupeugah agoe chip, pulang pulin. Man kamoe teungku meupiôh deh. Nyoe meunurot lôn bék piôh, bék piôh. Bék piôh. Phét kupi tamah saka. Phét udeb wéng chip beutiga. Mak meutuwah ayah berbahagia. Keumbali keu laptop baseue. Chip nyoe, judi nyoe meurupakan ata kafi. Nyoe meunyoe na maén nyan, oh lheueh dakwah, bék na lé. Bék na dakwah-dakwah sabe. Inti daripada dakwah tan. Hai, mak meutuwah. Lahé Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Salah saboh rahmat lahé Nabi Muhammad. Yoh gohlom lahé Nabi Muhammad, awak jahiliyah, judi, ka lagée ié beungoh, zina, lagée ék tangieng tiep uroe. Dubnan nyan buet jahiliyah rutin. Ngon lahé Nabi Muhammad, geupinah judi, geupadamkan zina, gadôh nyoe keuh rahmat lahé Nabi Muhammad. Nyan bumpat. Empat mak, ha, berarti nyang na chip, na judi, habéh dakwah, nyoe bék na lé. Ka jeuet puih ata nyan. Teukeudi cit habéh dakwah, mantong na ureuëng main judi, cok panggong-panggong, peukah apui, tot. Mak meutuwah, ayah yang berbahagia. Kembali kepada haba seut. Tanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi teugas ngon ureuëng kafé ka saboh. Yang kedua, pat teungku tatanda umat Nabi Muhammad beutôi-beutôi. Allah peugah lam Al-Quran, "Ruhama'u bainahum," gaséh sayang sesama ureuëng Islam. Bubek lé mak, nyoe daerah droeneuh mak, na paki-paki sabe kira droe mak. Na tom neumeusayang-sayang sabe kira droe. Na? Na tom meukheun-kheun, maté kah kujak lôn, maté lôn bék kajak kah. Ka maté mandua thon neujak lôn. Ladôm na ukuran bungéh hai tapike mak. Trok peutrang keu aneuk lah. Hai aneuk-aneuk, nyan bak rumoh abuak nyan bék kajak beuh. Trok tujoh boh keuturonan, hana tajak. Peue tapeugah woe lom. Hanjeuet meunan mak, bungéh ngon ureuëng, brat that bungéh mak, paleng geubi lhée uroe, leubeh bak nyan meurumpok bi saleuem. Ya agam-agam meunan cit, bék treb that bungéh. Adak jih cit bék, dak ka teukeudi ka brat that bungéh lhée uroe mantong. Leubeh bak nyan meurumpok bi saleuem. Assalamualaikum, mumat jaroe, peutamong lam keudè kupi, bi Milo-Milo dingin mangat leupie baju. Walau bayeue keudroe anteuk. Hai ureuëng bungéh pane tem bayeue, bayeue keudroe lah. Beumeunan. Bubek lé beuh. Lôn peugah bacut. Nan tukon mak punca pake-pake ureuëng lam gampông nan tukon. Nan tukon ayah. Pakon tanyoe punca pake ureuëng lam gampông nan tukon. Yang pertama gara-gara jabatan. Contoh. Watée pemilu keu na trok caleg keunoe. Lé gampông nyoe na nyang tim thoh nyoe, tim thoh na. Na ijok moto Panda lhée buleuen. Nyan bak keudè kupi nyang mubu hana pajoh lé hana woe rumoh nyan. Geutanyoe uroe nyoe, tatop nyoe. Insya Allah, meunyoe meunang nyoe seuneubok dalam jalan tol tapeugöt. Nah, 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 inoe. Per KK tabi péng 1 juta. Pokok jih nyoe pageue-pageue nyoe tapakèk meudeubu lagak. Ureuëng gampông nyoe tafasilitas mandum. Ha, peue-peue rumoh tapeugöt WC, peue-peue boh sapo. Nyan peue? Imeukat lé tim ses. Neupiléh gobnyan, insya Allah nanggroe makmu, rakyat sejahtera. Tho sejahtera jih, tanyoe urusan. Keungkah, kheun lam adoe dun, ikah nyang hana kadang rot, nyang hana kadang rot lôn abang, bék kamoe dun lé ngon kèe. Tron gata lagèe nyan, mak. Nyang hireuen deukon nyan, lé caleg, lé caleg. Nyang ék moto Pajero jih. Nyang peugöt rumoh dua tingkat jih. Lé awak nyang meunang ngon awak hana meunang, lé caleg meunang nyang meuduek-duek idéh bak indako idéh Bireuen. Imeuwa-wa jép-jép kupi. Nyang hana meunang ibayeue kupi lé nyang meunang. Itanyoe peureté tim thoh, na ibi moto ka lhée buleuen sagai meugaya deh. Lhée buleuen suap, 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 lhée buleuen. Óh lheueh nyan ka jak ngieng-ngieng lom, cinga, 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 cinga. Ka tameubungéh-bungéh sabe keudroe-droe teuh. Inoe hai ke ke ma, hai ke ke, hai ke. Sabe keudroe-droe tameubungéh-bungéh. Beda pilihan silahkan. Bék sampai peungeut sabe tanyoe. Neupiléh lôn, ateueh nama na ilôn, ureuëng droe hana sapeue pih. Kali peugah hana sapeue lôn, keupeue neupiléh? Ladôm ijok péng 20 ribée, jak bak lapangan, jak beungoh. Gara-gara politik, gob nyang cok mangat, gob nyang pajoh mangat, tanyoe tinggai seumbahyang peuet boh watée. Nyoe kon, jak beungoh. Leuhô pat bak lapangan, asa pat bak lapangan, meugreb bak jalan. Hana umpat seumbahyang, insya ka teungoh teuh. Dang bak lapangan, hidup! Hidup! Hidup. Ijih nyang meunang udép, nyang maté tu. Keu nyoe keujadian uroe nyoe dum, ijok péng 20 ribèe, ladôm ureueng na aneuk bubena. Iseutôt, "Mak, mak, neuba lôn, tajak keudeh lam pageue kah agam." Kok mita péng 20 na teupeue. Mita péng 20, duek, duek bak moto, bak moto. Han lôt, mintu pih jeuet, penting meunan 20. Peue tapeugah woe? Nyoe bèk na lé nyan. Bèk meuturot bak ureueng thot. Ka thek peungeut. Empat. Beuka bèk that peupanyang inan. Empat mah. Bak lagèe hana teu'oh lé, tapeugah beutôi pih salah. Tapeugah salah jika brat lom. Karena pakon? Karena nanggroe ureueng teungoh bertaik bus. Bahasa Indonesia dekat na peue? Bèk bahasa Aceh sagai. Hana teu'oh peugah lé lé mak. Tapeugah nyang beutôi pih salah, tapeugah salah brat lom. Teuk meuramah keu. Mak meutuwah ayah yang berbahagia. Nyan faktor karu lam gampông gara-gara jabatan. Nyang keudua, faktor karu ureueng lam gampông gara-gara péng, nyoe kon. Gara-gara péng BLT, gara-gara péng PKH ka karu. Nah, adoe meurak jeuet péng BLT nyan bèk habéh-habéh. Bèk habéh-habéh nyoe kon. Contoh, ipeugah pengumuman. Pengumuman, singoh poh 10, neumeulangkah mandum meulasah. Na pembagian péng BLT. Na ureueng tuha, na gok deuh deungoe. Geutanyong bak cuco. "Cuco, peue ipeugah pengumuman di meulasah, cuco?" "Hai nek, ipeugah pengumuman ibi péng BLT." "Peue BLT nyan, cuco?" "Hai mak, nek, BLT nyan péng corona." "Ibi mantong, cuco?" "Ya, nek." "Hana bayeue?" "Hana, nek." "Dubna sibuleuen, cuco?" "Meunyoe ijok sibuleuen, nek, 300. Meunyoe ipeusapat ijok 3 buleuen tiga, 900." "Sabe-sabe?" "Ya, nek." "Alhamdulillah, ya Allah. Upanyang umu corona nyan." Maka hana habéh-habéh corona, na ureueng lakèe doa panyang umu. Keempat mak kan? Di gampông nyoe na lakèe-lakèe doa panyang umu. Macam model dum dah kalian. Hai dah pergi lé mak. Geugutuek dada lom.